Tini ang sanani muchungo, Tipraland kiri kha, Greater Tipraland yakarwi rikha, hinnai o bodol kwtalno chwng nwng ang phainai bwskango chwng jobab marinai. কানান সে কানাডা, অন্য জনগণ এবং যারা এখন তিপ্রা মথা, তাদেরও শুধু ঠকানো, আমাদেরকে ঠকিয়ে ক্ষমতায় অধিষ্ঠিত হওয়া ওদের লক্ষ্য। Totally nothing. With this accord, people of Tiprasa cannot be survive. Naki Maharaj Greater Tipraland yakarwi rikha, naki accord o mungsa kwrwi, naki gola pata, o sanai rokno bwskango chwng ready khai tongwi, chamo rik khawi, Maharaj no logi riwi chwng jobab ma phunuknai takhuk tei. Tini haino hai lati masingcha, jara party kwtal swnamnai rokno, borokni umor no nai nai di takhuk tei bukhuk. 80 bosoro kunu borok chini hani bagwi phiyogwi de rimanno? 90 bosor o bura rok borok de chwngno phiyogwi rimanno? Aboni bagwi chwng uansuknani dorkar. Chini Maharaj khasuksa, bo chabaiya nungbaiya, hai phano ani dopha rokno, ani Tiprasa rokno ang phiyoknai hinwi bo samai tangwi chini bagwi nongkhor nongkhormani chwng bono loge marinai takhuk tei bukhuk song. Ang bai ani trust tongo norokni sakao, norokni upore ani trust tongo. Chwng jotono Maharaj no hamjago. O Tipra Motha Party, Maharaj ni party, Maharaj je samai chwng abo okhor okhore chini 47 Ambasani joto Tipra Motha khainai rok chwng okhor okhore palon khainai hinwi chwng samai ma tangnai takhuk. O kwtal kwtal oro sapai mabai wngla chwng nukjak. Vote ni swkango yakung khulumo. Ang MLA wngkha hwnkhe ahai rinai, ahai rinai. A to Z jotono bosio. Jokhon vote pass wngnai, tini ani bwsa lummani rang 1 taka sanani borokni chehara nukya takhuk tei bukhuk song. Abai gaddar rokno chwng ma sininai. Sabo chini Tiprasani bagwi samung khainai, sabo Maharaj ni kokno okhor dokhor palon khainai, o borokno siniwino bwskango bo chwng vote rilainai. Amtwkhe norok bwchango rik khawi norok ready tongdi, Maharaj no chwng thwiyasak loge rinai takhuk tei bukhuk song.